Baju baru nih. Baju lu kayak jablay, orang ini pink. Ya kan? Tahu aja. Kiboy ini. Gua makan gua, bego lu sakit. Sekali gapok 50.000. Gua gaplok, gua kalau rumah sakit iya gua. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Bagaimana saya mau beri salam? Saya baru sampai sama Bang Guter sama orang tua rombongannya, abang udah nyerocos aja mulutnya kayak petasan. Sebelumnya saya pengen ucapin dulu nih Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tuh baru tandanya orang Islam. Bang, burung dara di atas papan. Dia nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Ini rombongannya Bang Guntur baru pakai sampai. Tukang jamu yang gede kencang. Wan kedondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong Bang bukain pintu. Lu kira gua pembantu, lu mau bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu nih ngikutin tradisi. Gua kalau mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana lewat kampung juragan gua Bang kudu permisi. Waduh, jadi kudu permisi Bang kalau Bang Guntur ame rombongannya datang kemari. Iya. Waduh, Bang makan sekudang di pasar Jumat. Terus mampir dulu ke Keramat Jati. Artinya saya datang ke Bang Guntur dari Petamburan dengan segala hormat. Mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Bisa jadi maksud tujuan abang mau diterima dengan senang hati. Lah sekira kurang lebihnya begitu. Bang makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau abang udah niat hajat kemari, saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Oh jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Guntur sama orang tua sama rombongan datang kemari. Mau ngapain kemarin cuci piring? Waduh, emang abang kagak dibilangin sama juragan abang? Abang kagak. Coba lu tanya dulu Bang, asal abang tahu ada siang, ada malam, ada bulan udah pasti tentunya ada matahari. Terus? Kalau bukan lantaran nih salsa yang ganti di dalam, nggak bakalan di Bang Guntur yang udah datang saya gua kemari. Buset, lantaran siapa? Lantaran neng salsa di dalam. Lantaran siapa? Lantaran neng salsa. Neng salsa. Iya. Neng salsa tuh punya orang tua. Siapa orang tua? Sakit Bel. Orang tua. Buset. Tanyain orang tuanya siapa? Bang Guntur. Bang Guntur datang kemari lantaran neng salsa, nama bapaknya siapa? Bukannya apa-apa. Ntar kalau salah masuk gimana urusannya? Aku kita belok kawin sama janda sebelah mau nggak? Wah jangan. Gimana? Nama bapaknya siapa? Takut salah masuk. Mas Samsuri. Hah? Bapak Samsuri. Lo gak kencengan, ntar malam mau naik. Siapa? Bapak Samsuri. Nah, kakinya ngegrek-grek. Aja enggak. Gak usah lu bau kikil. Bang, kagak salah Bang Guntur datang kemari, tapi saya rusak dan kuncinya. Kagak salah Bang Guntur datang kemari, tapi saya perempuan udah ada akunya. Balik lu. Waduh, gimana nih Bang Guntur? Yang punya gua. Waduh. Udah dia. Gimana Bang Guntur? Katanya tuh neng salsa udah punya. Lanjutin. Lanjutin ya kan? Terusin. Terusin. Buset, apa yang mau kawin gua langsung terusin. Gimana urusannya? Terusin ini, Bang. Tanggung jawab amplopnya tambahin. Waduh, aja Bang. Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Terus? Biar kata mati gue bakal bekalang tanah, setapak kaget nanti gue bakal Buset, mundur. pekeras lu. Oh, gue bekeras, gue dibayar bego. Jangan ngomong-ngomong, PA. Bang, tar dulu masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buang. Palang pintu belum ngizinin abang masuk, belum abang turutin persyaratannya. Waduh, kalau pengen dapetin perempuan sini, neng sasa, katanya gue udah ada syaratnya nih Bang Guntur. Terusin. Bang, dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu das airnya. Terus? Kalau emang abang pengen begitu mau coba sebutin apa syaratnya? Bang, anak kodok di atas batu bilangin nelor tanggal 1. Kalau abang Bang Guntur mau dipungut menantu mesti bongkar gue punya palang pintu. Waduh, kudu bongkar palang pintu katanya Bang Guntur. Lah kudu. Wah, Kudu bisa main pukul. Bang, yang namanya orang perkamburan selangkah dua langkah udah pasti punya mainan. Ada yang bisa main pukul. Ya elah main pukul kayak asal abang tahu Bang Guntur. 10 tahun main pukul. Ada yang main silat. Pukul beduk. Elah parah bener. Waduh, Bang jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta Bang Guntur yang gigitin. Terus Kalau emang abang pengen begitu sampai mana bakal dijadiin. Tadi lu bilang apa? Udah ada yang punya. Iya. Jeruk tuh kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Guntur yang ngajiin. Terus? Biar kata tuh yang satu orang punya, nih Bang Guntur bersikeras bakal jadiin. Minggir. Buset, apa lu bilang? Ngoceh aja ke burung kutilang. Bang Guntur bisa lo bawa balik ke rumah. Tapi batang leher gua kejar hilang. Waduh, galak gila. banget deh. Galak banget lu. Galak gua dibayar, PA. Ngomong. Bagaimana apa tadi lu bilang tadi? Bang tung alang-alang rumah gedong di pinggir jalan. Terus? Biar kata tangan gue buntung, pala gue hilang. Nih Bang Guntur kudu duduk di persalinan. Pelaminan gua gampar lu sialan. Pelaminan maksudnya. Pelaminan. Bang, gua udah luping dari Tangerang kayak kedipin mati cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang hadapin jago sini dulu satu persatu. Wah. Mana gua mau lihat? Oke, cemong media empang jangan sempat jangan abang matiin. Terus? Ngomong emang gampang, cepet abang buktiin. Kasih gua ngapain dia? Aduh, Mandangin dia lu, udah mandangin siapa? Mandangin tuh perempuan. Ah, perempuan aja. Lagi enak-enak. Apaan lu bilang tadi apaan? Mandang perempuan. Perempuan juga ogah matiin lu. Gua mau nanya sama lu dari tadi gak grewekan aja lu. Gua mau tanya sama lu. Yang mau nikah siapa? Gua tangkis. Habis. Gua tangkis. Habis. Sakit. Tadi lu. Gua sekali nyakitin. Bener sih. Pakbok, gua diemin nian. Pakbok. Siapa main palang pitung bagus banget, gila lu. Tadi lu gak grewekan aja lu. Ya terus mau gimana? Yang mau nikah siapa? Bang Guntur. Yang mau nyeplak malam? Bang Guntur. Bang Guntur lawan gue. Waduh. Weh, kagak bisa begitu lu. Lu kagak dibayar Bang Guntur. PA. Ya udah coba lu. Hah? Coba Jadi gua gue pengen tunjukin palang pintu. Ya, gua pengen Bang, tahu. lu tahu dalamnya rawe, lu kudu tahu kali semanan. Bang, lu kalau mau pengen tahu gue jawab, gue buka dikit permainan. Musik. Coba lihat. Buset lo. Bener. Anak baru lu ya. Tadi Bang Guntur enak banget. Buset. Ngiringin pakai salat, masa gue kata pengmonyet lu. Yang bener dong, musiknya kenceng. Yang pancing. Ganti. Apa? Apaan tuh? Biar. Kayak gimana? Yang gitu. Itu mah orang kedua. Yuk, kesal gua habisnya. Dari tadi. Cukup. Gua udah ngapa-ngapa nih. Bentar mau lama bayarannya sama kok gocap dari dulu. Iya. Ya belum tahu nih Bang, ya gitu dong Bang. Nih lo kenal Bang Igor, sayur kelor enak dimakan. Dengerin. Apa lagi tambah ikan peda. Cakep. Pelor kagak mempan kecuali kalau digoda janda. Waduh. Oh, lo gitu. Bukan main ini. Emang begitu Oh lo. jadi abang palang dadanya? Palang pintu tuh gua gamparin sama gua lu. Abang mau palang dada, mau palang pintu, palang kereta, ayo patah-patahin. Maksud lu? Kalau mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Musrik. Musik. Oh udah ganti. Buat pakai air lu. Cukup. Kalau banyak nonton di sini. Apaan? Palang pintu gentar. Iya. Promosi aja lu. Buruan. Hah? Bang Guntur mau masuk. Enak aja masuk. Maju. Palangin. Hah? Palang apaan? Palang pintu katanya. Palang merah. Jadi lu lawannya? Gak iya emang gua. Bang, asal abang tahu abang. Maksud lu? Dulu rawa tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingan. Bang, kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Cacingan bales. Lu cacingan ketawa-tawa aja. Bang, emang dulu benar tempatnya angker, sekarang dari tempat pemancingan. Pemancingannya ada di Kali Pasir. Biar kata badan gue kurus kayak cacingan. Nih, tadi tuh cewek sih badan ngasir. Waduh, yang mana Pak? Maaf, Pak. Lu kagak ada nunduk digeli. Goblok ya beneran ya. Di sini gonggo, di sono gonggo hitam, jangan abang matiin. Maksud lu? Abang jago, saya lebih jago. Mendingan kita berantem buat ngebuktiin. Bang, jalan-jalan ke Sawangan, lubang lindung ayah pancingin. Gua kalau punya batu dan sembarangan, lubang lindung lu hidung lu gua kencingin. Waduh, punya batu enak aja kalau ngomong lu. Bang, ini hari-hari Sabtu, banyak Maksud lu? orang cari hiburan. Coba-coba rombongan air diganggu, ntar muka lu gua bebesin di air comberan. Buset ya, gua. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati. Ini hari abang masih banyak cerita, kita buktiin bang siapa yang bakal. Jangan banyak-banyak, sah! Hah. Galak amat lu. Mentang-mentang lu manajer. Bayaran juga dia ya. Bukan, yang ada gua dipotong nih baju baru nih. Baju lu kayak jablay, orang ini pink. Ya kan? Tahu aja. Info ini. Gua makan gua, bego gua sakit. Ucapan. Sekali gapok, 50.000. Gua gaplok, gua kalau rumah sakit iya gue. Bocap kagak iya. Pelan aja bang. Pelan lah. Oh, pelan Pelan aja. lu lama-lama lu. Ntar yang kiri kita tabok keluar duit lagi nih. Ini udah bengkak nih gue pegang kanan. Sumpah demi Allah udah bengkak. Pelan aja nih. Lalu rumah sakit bego. Nih, pelan kan. Loh, Mana ya tuh kan? Nah, dari kemarin gue tabokin mulu. Bukan gitu gol, gue kemarin masuk gue duit 200.000 nih. Lu bayar gue cuma gocap, nombok gue gila lu. Rumah sakit. Pelan tuh. Mana lo? Mataku nih. Aduh, turunin. Nah, ini nyolotin gue lama-lama gue kasih sumpah lo. Deh. Anak aja. Malu bau bego. Habis makan lontong lu cuci tangan. Tungan. Jangan tawa-tawan aja lu. Tawa aja lu. Gue nontonin lu doang, tenang aja. Kata gua kecolok. Gue mah bagian nungguin saweran, tenang aja. Oh. Oke, kalau lu bagus tuh. Galak juga nih bang. Dulu. Nangis lu cing anak orang. Nih galak dari camas batang perak sebatang emas. Oh begitu. Ini hari lu gue bikin nanti gue panas, gue lor lu kayak nanas. Waduh galak bener bang. Pegangan. Pegangin. Sama aja goblok. Wush, tekbal. Oh, terbalik. Ya sampai juga mau gocap bego dibayar darah. Enak aja. Amir. Ah, bagus ini. Dia ketakutan di sini. Korban kemarin baju sobek. Ganti kagak. Bagaimana bang? Masih ada gua. Lah, lu. Langsung jadi blok lagi jadi. Ya ilah. Pegang, Ngapa? Bang. Minggir. Lah kagak ada nanti juga minggir. Udah. Bang, rambut panjang jangan kepang. Ambil pita dalam lagi. Mendingan tumbang guntur lo bawa balik pulang daripada tar malam gua kawinin sama banci. Waduh, dikawin sama banci katanya bang. Bener. Bagaimana bang Guntur? Ladenin terus. Terus, nah terus. Tar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Terus. Jauh gua tembak, dekat gua potong. Nyari bangke lu geletak, dia anak hadrong pada digotong. Alhamdulillah, ya alamin digotong. Bang, pisau belati bersarung tali, asal pelan-pelan jangan sampai gompal. Nih hari gua kagak ngerti resepsi pernikahan pasti kudu batal balik. Waduh, batal-batal emang siapa aja lo? Gua centengnya. Wah, lu centengnya. Mau dibayar, Pak. Iya, iyalah. Ular sawah, ular bedudak, jalannya juga tanah licin. Terus? Nih hari lu ngajak bergebrak berapa jurus gua ladenin? Buset, galak juga lu. Buset, kuli gede banget. Buset, berapa PPS lu? Nah, alhamdulillah wa syukurillah. Lu dari mana? Tambahin lagi lah. Dari sini. Pegang. Gua minta juragan lu. Lah, curang dah. Ayo. Ya terserah buka. Lah apa yang dibuka? Iyalah buka lu kembangan lu. Buka nih. Buka. Ya begitu doang. Jangan gitu doang. Sampai nih, Mak. Ayo, mau apa lu? Kenapa? Ada urusan, lunjak. Gimana ya? Tahan dulu bang, nyelawat pakai baju hitam pulangnya mampir pondok Ranji. Maksudnya? Gue kagak pengen dengar Bang Guntur bisa berantem, gue pengen dengar dia bisa ngaji. Oh, jadi kudu bisa ngaji, Bang? Bisa. Jangan tanya, Bang. Petamburan markasnya FPI gak bisa ngaji, lu ngadu kayak dia aja. Waduh. Ini asal abang tahu Bang Guntur 10 tahun di pesantren. Ada yang ngaji. Kagak, dikunciin. Bacok masih ada. Bang, paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain? Terus, Jangan kata cuma lagu sikit. Ngaji semalaman suntuk deh. Coba Bang deh. Guntur yang jadiin. Coba lu. Angin. Warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. ولقد صفى صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأهلاك سبقا وأوسعهم بالمؤمنين علما ورفقا. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bagaimana, Bang? Soal dunia udah diliatin, soal akhirat udah dibuktiin. Apa masih ada syarat lain lagi, Bang? Bang cukup dah bang, cukup bang. Gue cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong ketikin. Bangga bukan sembarang bangga, mangan yang begini yang diharap-harapin bang. Alhamdulillah kalau begitu Bang, saya ucapin sama Bang Guntur sama orang tuanya sama rombongannya, saya ucapin dulu Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma